Ora vehíkulo drenta Aruba, nan ta paga invoerrecht. Ora bo ke bai habri negoshi, bo tin ku buska vergunning. Ora bo ke sigurá nan, bo ke keur nan, bo ke hasi diferente kos, tur ta kosta plaka i tur ta bai pa gobièrnu. Ya, ke men despues di gobièrnu e ora e tur e trahadónan ta bini na bùrt, anto na final ta e komersiante mes se ta bal la pena despues di tur e gastu, e tin un kachi kachi p'e p'e por biba. Sigur nan ta gana bon ku nos dirèkt i indirèkt, ya, pasobra fuera ku e turista bai kore ku nos vehíkulonan, nan ta bai kumpra nan ku e bebe, nan ta pone gasolin, ke men tin mas hende ta den e wega aki i e bankonan ku ta presta e kompanianan e plaka. Pasobra e ora bankonan tambe ta gana nan porsentahe ku tur e kos, ke men e ta E ta manera un domino effect, si bo por yama e cosa, bo ta dal un, bo ta dal tur e otro. Biendo riba kiko si e koki no wòrdu drechá mesora rápido, e turistanan a kuminsá kanselá hopi kos kaba ku e siguiente lunanan i den e dia aki mes. Ya ku ah nos a tende ku nos por pasa rònt ke men a kanselá nos kos. Anto esei a kaba pa si koki no drecha pa fin di aña aki nos turismo ta bai baha. I si Aruba no let op i sigui bisa ku nos tin muchu hotel, nos no tin un beach pa landa, anto e turista no por kore UTV, anto prepará pa nos tin un downfall. Mi ta riparando ku vários parlamentario ta adreser e problema aki, ke men esei ta un hopi bon atenshon di ya ta tres diferente kaba a remarká ku e koki ta hopi importante. I jammer ta ku e minister Rene Herdé no a kontestá email i no ta duna atenshon n'e kos ki i ta piká pasobra papia ku nos.